Deus chapel Santez Barban er Faoued e loc'hont kuit. E-pad seizh devezh emaint o foetañ heñchoù bihan ha bras gant 50 euro hepken en o boudelloù. Ar sizhun zo bet plijus penn-da-benn. Ar c'hoari zo, zo mat-kenañ. Ya. Ha bremañ omp stanket e Putenn-Gourin. Gouel 'peus gant an dud? Gwelet 'vez kalz traoù, lec'hioù disheñvel, kejet gant tud, tud jentil-tre. Neuze aze, ni zo laouen a-walc'h. Unan eus ar re gwellañ eus vakañsoù a soñj din. Aze ar sun zo bet sympa-kenañ. Gwelet em eus Breizh lec'hioù oan morse bet c'hoazh hag plijus-kenañ eo bet, met skuizhus ivez. Plijadur vras evel-just, ouais. Dreist-holl oa stenn an traoù betek mare diwezhañ. Bak ar rez oa dale ganimp, omp bet mizer un tamm tigripañ an treo, partiet gant dale c'hoazh war-lerc'h Baotred. Hag ouiemp ket tamm bet da blec'h war skipailhoù all bon. Eus un tamm dipitet erru da eil rak pas tout ar sun eo ar re gentañ. Suspens eus meump bet betek penn, betek korn an iliz-veur, pa oamp c'haloupat. Hag ouzhpenn-se omp erruet 5 minut a-raok ar baotred un dra bennak e-giz-se, 5 minut, 10 minut. Setu aze oa start an traoù memestra. Erruet omp 5 minut goude ar re all. Aze zo, zo netra war ur sun a-bezh, lec'h hon eus graet, hon c'hoariet hon eus biz-meud a-hed ar sun. Hag aze koll just evit 5 munutenn, ba, diaes eo un tamm da anzav. Echu an devezh diwezhañ da eil, zo un tamm... Ouais, omp ket deuget, mais bon, evel-se, ar c'hoari, int zo bet gwelloc'h evidomp hirio, neuze c'hellomp ket ober gwelloc'h. Ne meus lâret ya d'un doare-mañ aveit redadeg, ma aveit gwelet bro en em gavet get tud. Neuze, bon, fer chekal. Darempredoù gant tud en otoioù, tud didius, brezhonegerien a-vihanik pe just didius a-walc'h evit komz. An devezhioù divihan zo bet diaes spontus goude bet kroget en ur mod a-feson ur sort. Met gwir eo e fin ar sun en deus bet chañs nann. Mario diaes hon eus bet e-pad ar sun, dreist-holl pa oamp stanket ba ur bern amzer en ur c'hoari biz-meud. Da'm soñj, Roazhon oa ba an hini gwashañ. Div wech stanket e Roazhon, neuze marteze e ne rin morse ba biz-meud eno e Roazhon. Ya, dipitet bras omp peogwir n'eus ket bet clash ebet. Là, evitomp hag evit ar c'hamera, vije brav, vije un tamm, penaos, un tamm cheu, bet mare bennaket. Ur ar boued, petamant ar seier, petamant Ouais, te peus ret Marie Clem Clem ac'hanomp memes. Ya, Marie Clem Clem. Clemen eus un tamm, mais pas, pas kement a oan, evel oan o c'hortoz. Ha Claire, Claire Viberal on ivez. Ya, nann, farsal. Anv memes tra. Non ket bet, ma on bet sterd un tamm, ridet neus, n'eus ket klemmet betek re. Ar mare souezhusop, ar mare hag am eus soñj, d'am soñj pell amzer, a vo ar redadeg etre Kastell an Duked hag mirdi ar Moulerezh. Aze pa'z on bet buanoc'h eget an tram, kavet 'm boa aze plijus o erruout kentañ. Aze on bet souezhet memestra gant daou dra benn ar fin dreist-holl pa plas ar c'hamera. Benn ar fin plas ar c'hamera, ar c'hameraman, ha penaos en fait displegañ d'an dud e c'hoari video, ur c'hoari, ur c'hoari video n'eo ket, met ur c'hoari tele. Se cheñch bezañ treo. Bezañ zo tud un ar krenn vefe ar c'hamera pe bezañ filmet pe chom a-sav pa welan ar c'hamera. Met darn vrasañ deus an dud a zo kentoc'h laouen bras o welet e, en un ur chañs da dremen gant ar skinwel. Hag diouzhtu vemp kemeret pe roiñ biz-meud pe roul gant an dud. Ar mare souezhusañ oa pa'z on bet kemeret gant an den e-kichen Pontivy. An oa un tamm amzer gantañ evit emgav evit e labour. Neuze prest eo bet d'ober 60 kilometrad muioc'h just evit kas ac'hanomp en ul lec'h dreist. Un tamm divitet aze gant an disoc'hoù, mais 'm eus ket keuz da vezañ graet ar c'hoari-mañ. Foeterien, kenavo!